Nyite Mugani Desire ariko umuziki ukaba wamwise Big Fizzo, umuririmbyi akomeye cyane avuka mu gihugu cy'u Burundi, umuririmbyi ubona atakira umuririmbyi w'igihugu conyene, asigaye ari umuririmbyi mpuzamakungu kuko amaze kuba asohoka ahagiye hatandukanye, ni ukuvuga ko abasigaye ari umuririmbyi ari international. Abenshi muramubona ariko ntimuzi urugendo rw'umuziki, ntimuzi urugendo rw'ubuzima bwiwe. Uwo munsi rero tugiye kuraba ni ibihe bintu mutari muzi ku buzima bwa Big Fizzo, n'ubuhe buzima Big Fizzo yakuriyemo. Wana nanje muri iki kiganiro uraza kugenda umenya vyinshi, ukabura bishasha kuri channel. Ndaguhaye ikaze, ndanagusaba ukande subscribe, ukaba hasanzwe naho shirako jam, ushireko commentaire, binakunze upartage abagenzi bawe kugira uzozubona nanje mu biganiro bigiye bitandukanye nza ndabagezaho. Let's go. Nkuko nabibabwiye tugiye kurabira hamwe ubuzima bw'umuririmbyi w'umulegend, abenshi bamwita umwami w'umuziki mu Burundi, yitwa Big Fizzo. Reka dutangure. Big Fizzo rero amazina yiwe y'ukuri yitwa Mugani Desire, akaba avuka i Makamba, ariko abantu benshi bazi ngo avuka i Bujumbura kubera ko ariho yakuriye ndetse akaba ariho yize, ariko avuka mu ntara ya Makamba. Big Fizzo akaba yavutse igenekerezo ya 24 ukwezi kwa kane umwaka w'igihumbi kimwe amajana 978. Big Fizzo akaba yavukiye mu muryango w'abaririmbyi n'abatari abaririmbyi bamenyekanye nk'uku, kujya kuntu umuntu aba ari nk'umuririmbyi mu rusengero gusa, nyine mu buzima bwa famille yabo bari bakunda ibintu byo kuririmba, barakunda umuziki, bituma rero na Big Fizzo akora yiyumvamwo ibintu by'umuziki, binatuma aje kwiga ku ishure ibintu by'ishuri atabandanya vyitaho cyane, akabandanya yitaho umuziki wiwe. Big Fizzo rero mu mwaka wa 2000 niho yarari mwitsinda, no kuvuga yari mu mugwi witwa Niga Saul. Uwo mugwi wari urimo abaririmbyi benshi bagiye batandukanye, aho harimo no muririmbyi yitwa Kidumu. Ico gihe hari muri 2000. Uwo mugwi yarubayemo imyaka mike witwa Niga Saul, mu nyuma aza kuvamo, avuyemo acatangura gukora umuziki ku giti ciwe, arabanza arakora mu nyuma niho yaja gushinga label ya Bantu Boy. Big Fizzo rero mu rugendo rw'umuziki yagiye asohora ama album agiye atandukanye, aho tubona ama album agera kuri 3, kandi mu rugendo rw'umuririmbyi album ni ikintu gikomeye cyane kubera ko album nico kintu kikwereka ko umuririmbyi akomeye. Ubu rero ngiye kubarabira amwe mu ma album Big Fizzo yasohoye ndetse n'indirimbo zari ziyarimwo. Bana nanje turagenda gusangura ibintu byinshi bitandukanye. Turahera kuri album ya mbere yari yayise Physiology. Iyo album yari imwe indirimbo nyinshi, niyo ndababwira zimwe mu ndirimbo zari zigize iyo album. Harimo indirimbo yitwa My Baby, indirimbo yitwa Mapenzi, indirimbo yitwa Ese iyo menya, indirimbo yitwa Best Friend, indirimbo yitwa Mama, indirimbo yitwa Baju, indirimbo yitwa Mutima wangu. Iyo ndirimbo yari yayikoranye n'umuririmbyi musanzwe mumenyereye yitwa Arafro. Hakaba harimo indirimbo yitwa Forever, akaba yayikoranye na DJ Priest. Harimo indirimbo yitwa Abisi, harimo indirimbo yitwa Bayima, akaba yari yayikoranye n'umuririmbyi yitwa Samantha. Harimo indirimbo yitwa na Clover, harimo indirimbo yitwa Niko Sawa, indirimbo yitwa Aratabura, indirimbo yitwa What is your name yayikoranye n'umuririmbyi kazi w'umurundi yitwa Shan Queen. Harimo indirimbo yitwa Urambabaza, hakabamo indirimbo yitwa Unstoppable, harimo indirimbo yitwa Yahaya, indirimbo mwarayikunze cyane naje ndayibuka, ari indirimbo nziza cyane. Harimo indirimbo yitwa This Love yari yayikoranye n'umuririmbyi kazi yitwa Arida. Harimo indirimbo yitwa Ndakumisinze, nayo nyene yarabaye hit, abantu mwakurikiranye umuziki murayizi. Harimo indirimbo yitwa Uko Wapi, hakabamo indirimbo yitwa Kiwelewele. Izo ni zimwe mu ndirimbo zari zigize iyo album yitwa Physiology. Indirimbo nyinshi mwagiye muzikunda, abantu mwatanguye gukurikirana umuziki mu myaka iheze gato, ndabizi kizi indirimbo muzizi muca muzibuka ndabizi. Inyuma yaho Big Fizzo arafise iyindi album yakoze, album yitwa Desideratus /
Legendary. Iyo album yari indirimbo nyinshi cyane, aho n'indirimbo yari yazisohoye mu migwi kubiri, yari yagize playlist ya mbere ndetse na playlist ya kabiri. Reka duhera kuri playlist ya kabiri. Iyo ni indirimbo muzi cyane kubera ko nta gihe kinini ziramara. Harimo indirimbo yitwa Sibeza, harimo indirimbo yitwa You, harimo indirimbo yitwa Fye, ijya ndirimbo ya Fenaye ngira muca muyibuka, harimo indirimbo yitwa Iyomba, harimo indirimbo yitwa Stay, indirimbo yaririmbiye umugore wiwe, harimo indirimbo yitwa Ni Wewe, harimo indirimbo yitwa na ngira murayibuka na n'izindi ndirimbo turabandanya zari zigeze iyo album yiwe. Harimo indirimbo yitwa Konsi, nayo nyene nibaza ko muyizi. Harimo indirimbo yitwa Timomanke, harimo indirimbo yitwa Guyanje, harimo indirimbo yitwa Sugua, akaba yikoranye na timu yo ya Bantu Boy yari igizwe na ba Elise Boy, Kiri kwa Kiri, Double J Once Again. Harimo indirimbo yitwa Tigita, harimo n'indirimbo yitwa Irijoro. Izo nizo ndirimbo zari zigize playlist ya mbere yo mu album yari yise Desideratus. Playlist ya kabiri ikaba yarimo indirimbo indirimbo yitwa Ubusa, indirimbo yitwa You yari yayikoranye na BIG FIZZO, indirimbo yitwa Akabaju akaba yari yayikoranye na Kidumu, indirimbo yitwa Ndahari, indirimbo yitwa Another Chance, indirimbo yitwa Buhoro, indirimbo yitwa Ntacica Urukundo, indirimbo yitwa Nalamba, indirimbo yitwa Million Face yari yayikoranye na X Factor, indirimbo yitwa Koroka, n'indirimbo yitwa Big Head. Izo nizo ndirimbo zari zigize iyi album ya BIG FIZZO yari yataziriye Desideratus. Anako harimo indirimbo z'amahiti, indirimbo mwagiye mukunda cyane, mwazumvise mu album ko zari zirimo. Turabandanya n'indi album aheruka gusohora vuba cyane, yo twese turayizi, yayisohoye mu mwaka nyene wa 2024 ushirwa 2025. Album yari yise 777, biharuro bitatu indwi, ni kuvuga indwi ituro zitatu, niryo zina rya album tugiye kuraba. Ikaba yarimo indirimbo nka Superman, harimo indirimbo yitwa Ndabizi, harimo indirimbo yitwa Umundani yari yayikoranye na Jabs, harimo indirimbo yitwa Baridi, harimo indirimbo yitwa Ngangari, harimo indirimbo na Pagawa, harimo indirimbo yitwa In This Love yari yayikoranye n'umuririmbyi yitwa Kingorongoro, harimo indirimbo yitwa Umudodo yari remix yari yayikoranye n'umuririmbyi akomeye cyane kuva mu gihugu kibanyi cya Tanzania yitwa Harmonize, harimo indirimbo Your Love yayikoranye na Chris MB, harimo indirimbo yitwa Maria. Niyo album yari yasohoyemo na indirimbo yitwa Ndabizi version acoustic yabisohoreye rimwe, indirimbo yitwa Ana yari mu album, indirimbo yitwa Ntawe yayikoranye na Endo Mike, indirimbo yitwa Niwe Nshaka ayikorana na Gusto Melanin. Izo nizo ndirimbo zari zigize iyi album ya BIG FIZZO aheruka gusohora. Album yari yitiriye 777, ni kuvuga 777, ibiharuro ndwi ituro zitatu niryo zina rya album. Abantu benshi muraza kwibaza ico iri zina rya album gisigura. Tuzobigaruka ko mu kiganiro nzovuga ubutahangira ngo ndabasigurire navyo ico bivuze. Ubu tuvugana rero uyu BIG FIZZO asigaye umuririmbyi ari international, kuko asigaye yirirwa akora ibiteramo za Canada, hehe n'ahandi hantu hagiye hatandukanye ku mugabane w'i Burayi. BIG FIZZO abayeho ubuzima bw'indoto ziwe kubw'umuziki, abayeho nk'umuririmbyi rurangiranwa. Tukaba twabanye rero mu kiganiro. Icyo ndagusaba abantu kugira utagize subscribe, ugire jeme, ushireko na commentaire, ugire na partage ku bagenzi bawe bigukundiye, kugira ngo unyereke ko twari kumwe ntariko ntamba nirorera. Ciao ciao, ndabakunda. TV.